Prezidente Repúblika José Ramos Horta aborda ona rekomendasaun lima ne'ebé aprezenta husi membru Parlamentu foin-sa'e. Tersa-feira, loron 21 fulan Marsu tinan ne'e, membru Parlamentu foin-sa'e dahaat hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Iha enkontru ne'e, Parlamentu foin-sa'e aprezenta rezultadu rezolusaun plenária daruak iha munisípiu Baucau, liuliu situasaun hirak ne'ebé joven no estudante, inklui inan-aman sira enfrenta iha baze. Reprezentante membru Parlamentu foin-sa'e, Celina Soares Franklin, informa, asuntu ne'ebé sira aprezenta ba Xefe Estadu maka hanesan iha polítika lima, kona-ba juventude nia partisipasaun, edukasaun sívika, krime no violénsia, empregu no empregabilidade, inklui asuntu saudavel ba juventude sira. Nia mós husu ba parte relevante atu haree liu ba asuntu lima ne'e ho loloos atu nune'e labele difikulta ba estudante sira iha prosesu aprendizajen. Ya, ohin ami reprezenta ba Parlamentu foin-sa'e dahaat, aprezenta rezultadu rezolusaun plenária daruak ne'ebé mak ami hala'o iha Baucau iha fulan Dezembru tinan kotuk. Iha ne'ebé mak ami prodús rekomendasaun hotu bazeia ba kestaun hotu mak ami levanta, liga ho asuntu ka temátiku lima ne'ebé mak iha Polítika Nasionál Juventude, mak hanesan juventude edukasaun, juventude partisipasaun sívika, juventude krime no violénsia, empregu no empregabilidade, no mós saúde saudavel. Iha rezolusaun rasik ami kontempla rekomendasaun hirak ne'ebé mak pertinente ba ministériu relevante sira hotu, atu sira bele tau iha sira-nia polítika, bele hatán ba kestaun hotu maka joven sira hasoru, liuliu ba asuntu maka ami hakerek ona iha dokumentus maka ohin ami aprezenta ba Sua Exelénsia Prezidente. Aleinde ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta orgullu tebes ho rekomendasaun husi membru Parlamentu foin-sa'e ne'e, no situasaun sira aprezenta ne'e akontese reál duni. Nune'e Xefe Estadu promete iha tempu badak sei enkamiña rekomendasaun hirak ne'e ba ministériu relevante hodi sira bele haree ba asuntu hirak ne'e. Reportajen Selfiana Kait, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.